ʻIa ora na i te aroha nō te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Hinaʻaro nei te manaʻo nā mua roa e haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou ʻorometua. Faʻaoti iho nei i tō tātou pure. Haʻamāuruuru i te Atua nō teie fārereiraʻa nō tātou. Te Atua te tumu o te mau mea atoʻa. Hinaʻaro roa e faʻahaʻamanaʻo atu ia tātou e 23 nō ʻAtopa matahiti 1987. ʻA 25 matahiti i teie nei. 23 octobre 87. Mai te peu e tē maoro ia tātou, il y a 25 ans, ʻua tāninahia te ʻoire nō Papeʻete. Tē maoro ia tātou. ʻIa ʻore ʻia moʻehia tō tātou parau. I taua mahana ra, e hoʻi pupu i te faʻaineinehia nō tō tāvini. ʻAita rā i tiʻa i te Atua. ʻAita i tiʻa i te Atua. Nō reira, haʻamāuruuru i te Atua i te mau mahana atoʻa o tōʻu oraraʻa. E māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. Hinaʻaro au e tāvana. Haʻamāuruuru maitaʻi i te mau tamariʻi tā tātou. Mai te peu ē ʻua faʻaroʻo maitaʻi tātou i tā rātou ʻōreroraʻa, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou te feiā paʻari. E fenua tō mātou, e reo tō mātou, e hīroʻa tō mātou, e māʻa tā mātou, e peu tā mātou. Te parau matara mai nō roto i te vaha o te tamariʻi, e parau mau terā. Tē hinaʻaro nei i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie mahana, ʻia riro te parau a te mau tamariʻi, ei haʻaferuriraʻa ia tātou. I terā parau e nā ʻō ra, mea hia mai tātou, tei hea tātou, e tē haere ra tātou i hea. Tāvana, mau tāvana atoʻa, mau tuhaʻa atoʻa. Tō tātou tāvana nō Tiare nei, Tūrei. ʻIa ʻoutou e tāpū i tō ʻoe ʻāroʻa i teie mahana, ʻia ʻite paripari tā e haere iho nei. Tere fārereiraʻa teie. E ʻere teie manaʻo nō teie mahana. E maoro feruriraʻahia te tāpura ʻohipa e tere fārerei te mau tiʻa atoʻa, te mau tāvana, te mau arataʻi o te nūnaʻa, te mau tiʻa o te mau ʻētāretia, nō te vauvau i mua ia tātou, te parau o tō tātou fenua i teie mahana. I mua i te aro o tō tātou nūnaʻa, ʻia ʻite pāpū tātou e tei hea tātou i teie mahana. Nā roto nei ʻōna nei te iʻoa o te faʻatereraʻa o tō tātou fenua, te iʻoa o te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, e fāriʻi manihini ia tātou, e haʻamāuruuru ia tātou pāʻatoʻa, mau hui mana atoʻa o te fenua, tāvana nō Māhina, mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire tei ʻāpeʻe mai iāna i rotopū ia tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa. Tāvana tātou pauroa, e metua atoʻa tātou pauroa. Tē ʻite nei tātou i te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i roto i tō tātou fenua. ʻAita e tuhaʻa, ʻaita e ʻohipa, ʻaita tā tātou e tuhaʻa i roto. Nā niʻa ānei i tō tātou tiʻaraʻa taʻata, nā niʻa ānei i tō tātou tiʻaraʻa metua, nā niʻa ānei i tō tātou tiʻaraʻa tāvana e arataʻi i te nūnaʻa. Nō reira teie mātou, i rotopū ia ʻoutou, te mono peretiteni, te mau mana e vai ra i raro aʻe iāna, tae noa atu i te mau faʻatere hau atoʻa, e te mau mana e vai ra i muri ia rātou. Tae noa atu i te taʻatoʻaraʻa o te mau pū ʻohipa atoʻa a te hau e ʻati aʻe. I oti tāʻu ʻōreroraʻa, faʻahoʻihia te taime i roto ia tātou. ʻIa nehenehe tātou e vauvau mai i tō tātou mau manaʻo i niʻa i te tāpura ʻohipa, i niʻa i te tumu parau. E i muri mai, faʻahoʻihia te ʻohipa i roto i te mau tōmite ʻohipa. Te reira te taʻatoʻaraʻa o te mau raʻatira ʻohipa, te mau pū ʻohipa, te feiā ʻohipa, te hau o tō tātou fenua. ʻOia e tāvana, ia mātou i tomo mai nei, mea topa tāʻue noa mai te ua. E ua rahi mai tā tātou i ʻite iho nei. ʻAore rā i taʻata faʻahou ra pereʻoʻo, tē fāriʻi mai ra tō tiʻa ia tātou. Tāpaʻo teie. E ia ʻoe hoʻi, ʻōmua ihora tāʻu e ʻōreroraʻa te ua atoʻa. ʻAita atu e. Nehenehe tātou e tuatāpapa i te mau ʻohipa atoʻa mai te peu ē, e mētēpara teie fenua, ʻaita e pape, ʻaita e ʻohipa e ora, e pohe. Parau nō te pape, parau faufaʻa rahi terā i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, māuruuru i te Atua nō teie fārereiraʻa nō tātou i teie mahana. Hoa here mā, ia au i tā tō tātou taʻata ʻōrero i vauvau iho nei i mua ia tātou, tē haʻapaʻo atoʻa nei au i te parau o te fāriʻiraʻa manahini o tō tātou fenua. Te parau nō te taiete manureva, tā tātou taiete manureva, e te parau nō te mau tāpura ʻohipa nā te ara, e nehenehe e tuatāpapa e te mau fenua e faʻaʻati nei tātou. Mau fenua i roto i teie ʻōtiʻa moana Pātitifā, ʻaita rā i rāpae atu i teie ʻōtiʻa moana tō tātou. Te manaʻo vau, ʻa tahi matahiti e te ʻāfa i teie nei, te taime roaroa aʻe teie tō mātou faʻatereraʻa mai i tō tātou fenua. ʻUa ʻamo au i tāʻu tuhaʻa i roto i te mau tāpura ʻohipa atoʻa tei hōroʻahia mai i roto i tōʻu rima. E aha te parau nō te fāriʻiraʻa manihini i teie mahana? Pēneiaʻe ʻia raʻehia ia tātou teie hopeʻa matahiti, e tāpae tātou i niʻa i te nūmera 170 000. 170 000 manihini ʻo tei tae mai iō tātou. Mea iti roa. I te hōʻē tau, ʻua raʻehia ia tātou te fāito e 250 000 manihini i haere mai iō tātou. Mea iti roa atoʻa ïa. Te mahana maʻa i te poʻipoʻi, ʻua faʻaroʻo riʻi au i te tahi faʻatitoraʻa manaʻo, roto i te faʻanahoraʻa nō Mataara. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi i te parau, fā ʻore terā mau tute. Mea ʻōhie roa ïa parau i terā parau. Tē nā ʻō ra te tahi i te parau. Faʻahapahia mātou te mau ʻōna, mau fare toa, nō te ʻāpī, nō te taime tā mātou e faʻauta ra i niʻa i te mau tauihaʻa atoʻa e tapihio nei i roto i teie fenua tō tātou. ʻAhio nei te hau fenua. Tā rātou haʻamaraʻaraʻa tute. ʻAita e tano ra te parau. Parau tātou e fā ʻore te mau tute atoʻa, mea ʻōhie roa. Tē ani ra tātou, Nā hea tātou i te faʻatereraʻa i terā fare haʻapiʻiraʻa? ʻŌpani te mau fare haʻapiʻiraʻa? Nā hea tātou i te faʻatereraʻa i te fare maʻi? ʻŌpani? ʻAita e fenua, ʻaita tāna e faʻanahoraʻa nō te tute. Te mea i tītauhia ʻia ʻaifāito te taʻatoʻaraʻa i mua i te parau o te tute. Terā te mea e toe ra i roto i tō tātou fenua. Tā mātou e tāpapa nei, tauturu nei. ʻIa faʻanahohia te tāpura ʻohipa i roto i tō tātou fenua. Mai tā tātou e ʻite ra i roto i te mau fenua atoʻa o te ao nei. ʻIa huru ʻaifāito riʻi tātou i mua i te parau o te tute. Nehenehe e faʻaiti riʻi mai te mau tute. Mai te peu ē te ʻimiraʻa faufaʻa mātāmua tā tātou te parau nō te fāriʻiraʻa i te manihini. ʻIa raʻehia ʻōna i niʻa i te hōʻē fāito e 500,000 rātere e haere mai iō tātou. ʻIa nūmera tātou, ʻia au i te mau nūmera, te mau ʻaivānaʻa, e 300,000 farāne hōʻē manihini i haere mai iō tātou. Tei niʻa i te fāito 150 miria e ʻohu ra i roto i te ʻimiraʻa faufaʻa o tō tātou fenua. ʻUa ʻite tātou i te faʻanahoraʻa o te fāriʻiraʻa manihini i roto i tō tātou fenua, tē vai nei te mau hōtēra, tē vai nei te mau ʻutuāfare fētiʻi, e fāriʻi nei te manihini iō tātou. Mau manihini nō rāpae au mai. Te nō Marite mai, nō Niu Tirani, nō ʻAuteraria, nō ʻEuropa mai, te rahiraʻa nō Marite mai. ʻUa tuatāpapa vau i tā rātou faʻanahoraʻa. Te hōʻē mahana i te ʻoire nō Pari, tē faʻaʻite ra te tahi taiete faʻateniteni nei tātou fenua, te faʻahaereraʻa mai te manihini iō tātou. E aupuru ʻoe e 800,000 euro. 800 000 euros. ʻOia ʻua hau hōʻē mirioni. Nō te haere mai iō tātou, haere nā niʻa i te mau pahi, mai iā Paul Gauguin, mātaʻitaʻi i tō tātou fenua. Fārerei au i te mau papaʻā. Teie tā rātou, terā te moni e aupuru nō te haere iō ʻoutou. Te haere, moni rahi roa, c'est inaccessible. I roto i tā rātou faʻanahoraʻa, tē vai nei te mau taiete, les sociétés de grande distribution. Tē vai nei te mau agences de voyage, taiete e faʻanaho nei te parau, te mau feiā e rātere. Tē vai nei te mau tour opérateur. Te reira tāna tuhaʻa, te reira tāna tuhaʻa, te reira tāna tuhaʻa. ʻĀmui-noa-hia, ʻo te hōʻē tāʻue noa. Te mau manihini e hinaʻaro e haere mai iō tātou. Teie hoʻi tā tātou ʻimiraʻa faufaʻa mātāmua. Nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa nō tā tātou mau tamariʻi. Te fenua vaihi e 8 mirioni. E 8 mirioni rātere haere ra iō rātou i te matahiti hōʻē. Mea ātea tātou, ā. ʻIa haere te mau manihini i te fenua vaihi, e ani rātou i te māʻa o te fenua. Te ʻīnaʻi o te fenua. Nā hea tātou i te faʻahoturaʻa i teie ʻimiraʻa faufaʻa tā tātou? I te 3 nō Noema nei, tē tupu nei te hororaʻa semi-marathon tā tātou. Nā ʻō atu nā te ana hoho. Haere roa i Paoho ai. Te reira i te fenua Vaihī, tuatāpapa e te mau taeaʻe o te fenua Vaihī, nō te tuatāpapa i te parau nō teie tāpura ʻohipa tā rātou e rave atoʻa ra i ō rātou. I te 9 nō Tītema i muri nei, faʻanaho ra rātou i tā rātou hororaʻa. Ui ʻoutou e hia rahiraʻa taʻata e horo i roto i te faʻanahoraʻa tā rātou, e 45.000. Nā roto i te hororaʻa tā tātou. E rahi 1.000. ʻUa ani au i te faʻatereraʻa o te fenua e haere pauroa mātou, e haere mai mātou e horo. Tāvana mā, e horo tātou pauroa. E tō tātou huiraʻatira. Hou tātou tītau i te manihini e haere mai. E rāveʻa teie nō te ʻumeraʻa i te manihini, nō te mea i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa, tē vai nei te mau ʻaito professionnel e horo nei i roto i te mau tāpura ʻohipa, nehenehe rātou e haere mai iō tātou, nō te ʻāfaraʻa marathon, e parauhia semi-marathon. Hou haere atu ai i terā faʻanahoraʻa o te fenua Vaihī i te 9 nō Tītema. Mai te peu e rahi e 3.000 manihini nō rāpae au e haere mai nei iō tātou nō te tāpura ʻohipa. ʻAita e ravaʻi te piha hōtēra. ʻAita e ravaʻi. Nā vai e fāriʻi rātou? Te nūnaʻa. ʻAita atu tā, e tiʻaturiraʻa tātou, te nūnaʻa. I te haere, tītauhia tātou e faʻaʻoromaʻi, e rave i te tāpura ʻohipa. Nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa, nō tā tātou mau tamariʻi. ʻUa au roa vau i te ʻōrero a te tamaiti. ʻIa tātarahia terā ʻōrero nā roto i te reo Peretāne, nā roto i te reo Tāpōnē, te reo Farāni, te reo Tinitō. I haere mai te mau manihini i ʻō nei, ʻia nehenehe ʻoutou e vauvau atu i mua ia rātou, te paripari o tō tāua ʻāiʻa. Terā te mea tā rātou hinaʻaro ra e faʻaroʻo. ʻEita te tāpura ʻohipa e faʻanahohia i roto i te mau hōtēra. Nā tātou e rave i te tāpura ʻohipa. Tāʻu ia tiʻaturiraʻa. ʻUa ʻite au i tō rātou riri rahi i terā parau tāʻu. ʻAita e manaʻo e topatari tā rātou mau hōtēra. Tē vai ra hoʻi te mau taʻata, mea au aʻe nā rātou e haere i roto i te hōtēra. Tē vai ra hoʻi, mea au aʻe nā rātou e haere i roto i te pension de famille. E tē vai ra hinaʻaro ra e haere mai i roto i te huiraʻatira, te nūnaʻa e pūʻapa ai. Haere tātou i ʻō. Te tahi matahiti aʻenei, tītau manihini mai au, haere i te fenua Marite nō te tahi rururaʻa rahi, te Morinda. ʻUa tae mai 10.000 tiʻahapa taʻata. Nō hea e hoʻo nei teie faufaʻa tā tātou? ʻUa manaʻo rātou e faʻatupu i terā tāpura ʻohipa i ʻō nei iō tātou. Tō rātou haereraʻa mai e fāfā, ʻaita e ravaʻi te piha hōtēra. ʻAita atu e piha hōtēra tāʻu e ʻite ra tātou. Tātou te nūnaʻa, ʻeiaha rā tātou e moe noa. Nehenehe atoʻa paʻi terā taʻo e parau e moe noa, ʻaita rā e moe noa. ʻAita rā e hiʻo noa. Nā te atoʻa ra paʻi terā parau nō Māhina, Māhina hiʻo noa. ʻUa oti terā tau. E tiʻa tātou i niʻa. Nā tātou e faʻanaho faʻahou i te parau. ʻUa tae te tau, ʻua tae te taime. Mau pāpū tātou i te parau o te tāpura ʻohipa. Te parau nō tā tātou taiete manureva. E aha te fifi i ʻitehia ra i teie mahana? Tō rave ra mai i te faʻatereraʻa o te taiete manureva tā tātou. E pae manureva, hiʻo maitaʻi mai, e pae manureva. E 800 taʻata rave ʻohipa. E pae manureva, e 800 taʻata rave ʻohipa. ʻAita e haere. Ka ani ai te feiā faʻatere, mea nāfea teie ʻohipa? Faʻaō mai tā mea, faʻaō mai tā mea, faʻaō mai tā mea, faʻaō mai tā mea. Pae rā te taime tō faʻatereraʻa i tō tātou fenua. ʻAita hōʻē taʻata tā i faʻaō i roto i te taiete manureva. ʻAita hōʻē. E ʻere mai terā i faʻatere i te fenua. Faʻahotu nā mua. Nā te hotu e faʻaʻite ia tāua ē, haere ra tāua i hea, e aha te ʻohipa e nehenehe e rave. Nō reira e parau i terā parau, ʻua faʻanahohia mai, ʻua faʻaterehia mai tō tātou fenua e te peretai. ʻUa ʻite maitaʻi te mau tiʻa o te fenua Farāni i teie mahana, e aha mau na te huru o te faʻatereraʻa o tō tātou fenua i faʻaterehia mai, mau matahiti i maʻiri i muri ia tātou. Faʻaroʻo ʻoutou i te parau nō te vahine ʻo Madame Boulier, mau ʻaivānaʻa teie, nō te pae o te tuatāpaparaʻa i te faufaʻa i roto i te mau pū ʻohipa a te fenua Farāni. ʻUa nehenehe noa hia. ʻIa raʻehia ia tātou terā nūmera tā e parau atu ra ia tātou. Tītauhia tō tātou faʻatere hau Kalani. Tihia, e roa ia. Faʻanaho te parau o te feiā faʻaʻapu. E ʻūteru i tō tāua fenua. Mea rahi te mau hotu o te fenua e nehenehe e faʻafaufaʻa. E teie nei te moana e faʻaʻati ra ia tāua. Tītau atoʻahia e ʻūteru. E piti vāhi faʻaʻapuraʻa teie tā tātou. Te ʻaru e te tai. Teie tō tātou faʻatere hau e haʻapaʻo nei i te parau o te faufaʻa o te moana. Tupu ia tātou te Mauri Foster. Fāriʻiraʻa manihini, te parau o te faʻaʻapu, te parau o te mau hotu o te moana, mau faufaʻa tumu o te fenua, te parau nō te pūhā, teie tō tātou faʻatere hau, nō te parau nō te tanu faʻahouraʻa i tā tātou mau haʻari, faufaʻa nō tō tātou fenua. Tātou faʻatere hau nō te pae o te rima ʻiu, Chantal. Faufaʻa rahi tāna e amo nei, parau ʻutuāfare, te parau o te rima ʻiu. Te mea te reira, te mea e māʻimihia, te manihini i haʻamau ia tātou. Mau ʻohipa riʻi e hoʻohia ra e te mau rima ʻiu. Tātou faʻatere hau, haʻapaʻo nei i te parau nō te pārururaʻa i te nātura, te aru tau māreva. Te parau nō te mau ito tumu o te fenua. Tāpura ʻohipa faufaʻa rahi tāna e amo nei. Tō tātou faʻatere hau e haʻapaʻo nei i te pae o te tūturaʻa mai. Tau te tetaria. Tē nā ʻō mai nei ē, i teie ʻāvaʻe mātāmua nō Noema, mai te mea ra e ʻaufauhia terā tino moni o te mau metua vahine. Faʻaea ra i te fare, haʻapaʻo ra, haʻapiʻi ra i tā rātou mau tamariʻi. tātou faʻatere hau e haʻapaʻo nei i te parau nō te nohoraʻa, Louis Frébault. Tātou faʻatere hau, haʻapaʻo nei i te parau tā tātou faufaʻa. E ʻere te mea ʻōhie. Tae noa atu i tō tātou mono peretiteni. Haʻapaʻo nei i tā tātou tāpura faʻahoturaʻa. Tei roto i te fifi te vairaʻa i teie mahana. Rahi roa atu ai te fifi nō te mea te fenua Farāni atoʻa iho tei roto atoʻa te fifi i teie mahana. E, ʻaita e fenua o te ao nei, ʻaita e fifi ra. Te fenua Tinitō nā e faʻatere atu ra. Nō te mea taʻa ʻē tāna faʻanahoraʻa. ʻUa haere te Farāni i tō ʻEuropa, te Marite e tārahu iāna. Nehenehe atoʻa tātou e haere atoʻa e tārahu iāna. Terā rā, tē vai ra te tahi mau tāpura ʻohipa e tītauhia e tuatāpapa. ʻIa au i te ture e faʻatere ra ia tātou i teie mahana. Pauroa teie mau pū ʻohipa tā hinaʻaro ra e parau atu ia tātou, tē vai ra te tūʻatiraʻa. I roto ia rātou. Parau tātou i te parau nō te fare maʻi. Haere mai te manihini i ō tātou. Tītauhia rātou ʻia peu e roʻohia i te tahi fifi maʻi. ʻIa taote pāpū nō te rave ia rātou. ʻIa te rave ʻāmui nei mātou i te ʻohipa. Parau nō te faʻaʻapu, parau atu ai ʻoutou, parau nō te mau hotu o te fenua, parau te nātura. ʻAita e ʻohipa, ʻaita e tūʻatiraʻa e vai ra i roto ia mātou. ʻIa fifi te faʻatereraʻa o te fenua, faufaʻa e ō mai ra i roto i te ʻāfata o te fenua, fifi atoʻa te faʻatereraʻa o te mau ʻoire atoʻa o tō tātou fenua. Nō te mea nā teie mau tute tā tātou pauroa e ʻaufau nei, faʻaʻī ra i te ʻāfata o te fenua, te tahi tuhaʻa haere atoʻa ra i roto i te ʻāfata a te mau ʻoire, i roto i te faʻanahoraʻa tei parauhia te FIP, Fonds Intercommunal de Péréquation. Teie tō tātou faʻatere hau, haʻapaʻo nei i te mau pū ʻohipa rarahi a te hau, James Salmon, e amo atoʻa ra i tāna tuhaʻa. Nā teie ʻaito, nā teie ʻaivānaʻa i feruri mai i te parau nō teie parau mau tō tātou nā roto i te mouʻa. ʻAita e ingénieur tōna tō, e taʻa hoʻi e roaʻa hoʻi iāna i feruri i teie tāpura ʻohipa. Taiā riʻi au i teie ʻohipa. Te mea, ʻeiaha te tahi ʻōfaʻi marua mai nā niʻa ʻua ʻati tātou. ʻAita rā, mea rave pāpū maitaʻihia teie ʻohipa, e ani roa ia tātou e haʻapāpū i teie faʻatere hau tō tātou. ʻAita e ʻohipa e te roaʻa ia tātou i te rave, tē vai nei te mau ʻaito, tamariʻi māramarama o tō tātou fenua, e nehenehe e rave i te mau tāpura ʻohipa o tō tātou fenua. ʻAita e ʻohipa e mau. Te toe noa, te fifi tā e parau iho nei tātou. Fifi rā. Te parau, te faufaʻa o tō tātou fenua. Tē fifi atoʻa ra i te fenua Farāni, tē fifi atoʻa ra i te fenua Marite, tē fifi ra te mau fenua atoʻa. Nā hea tātou? Nehenehe au e parau, mai te matahiti 1963 mai, tō tātou aratōraʻahia i roto i te tahi oraraʻa parauhia nā roto i te reo farāni, société de consommation. L'économie de comptoir. ʻAre vau i te fare toa, hōroʻa atu, hōroʻa mai. Tute i niʻa iho, fāʻi i te ʻāfata. ʻUa tae tātou i te hōʻē taime, tītauhia, fānaʻo faʻahou. Parau te ʻimiraʻa faufaʻa o tō tātou fenua. Haere tātou i roto i te hōʻē oraraʻa, faʻahoturaʻa, une société de production. Tei reira tātou. Te ʻamuraʻa tātou i tā tātou iho e faʻahotu. consommer ce que nous produisons. I roto noa i te parau nō te māʻa tā tātou e ʻamu nei. Mau matahiti atoʻa. Tē haere ra i rāpae au i tō tātou fenua e 35 miria tā tātou faufaʻa. Nō te faʻahaere mai i te māʻa i ō tātou. Tē haʻamanaʻo mai nei tā tātou mau tamariʻi e pāpā mā, e māʻa tā tātou, e fenua tō tātou, e faʻahotu i tā tātou iho. Terā te manaʻo, te fārereiraʻa nō tātou nō te ʻōmuaraʻa, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na.